now begin a new chapter in Matthew. 우리 이제 마태복음 14장을 시작합니다. And we're looking at two stories. 오늘 이제 두 이야기가 나옵니다. And pretty much Matthew has been telling the story in chronology. 마태복음은 이렇게 연대기적으로 쓰여진 책이에요. Some of the other gospels we see presenting the various stories but not necessarily in chronology. 네, 다른 복음서들은 여러 가지 이야기를 썼지만 그것이 꼭 연대기적으로 있다라고 볼 수는 없습니다. And this was an acceptable form of writing in the first century. 당연히 1세기에는 그러한 방식으로 쓰는 것이 가능했고 괜찮은 일이었습니다. Even for histories, and the gospels are part history. 역사서도 마찬가지지요. 이 복음서는 역사서의 일종이라고 볼 수 있습니다. They're written within the genre of a history from the first century. 그러니까 1세기에서 이 책의 장르를 보자면 역사서에 포함되는 것입니다. But of course they're unique 근데 독특하지요. because they are scripture. They are life-giving, they're alive, they're life-changing. 말씀이기 때문입니다. 우리에게 생명을 주시기 때문에 우리의 삶을 바꿔주시기 때문입니다. And of course they're not just history, but there's teaching, 네, 역사만 있진 않습니다. 가르침도 있어요. there's theology, and all different types of doctrine that are for our instruction. 그러니까 신학도 있습니다. 우리에게 하나님께서 지시하시기 위해서 아주 다양한 종류를 넣어놓으신 책이에요. So we come to this really tragic story. 여기 이제 침례 요한의 슬픈 이야기가 있습니다. Well, it's not really tragic because John knew the price that he was paying. 근데 또 뭐 어떻게 보면 아주 슬픈 건 아니에요. 침례 요한도 알고 있었어요. 내가 여기서 어떤 대가를 치른다. Now, John is a prophet. 침례 요한은 선지자입니다. He had come to prepare the nation by calling them to repentance. 나라 전체를 회개하게끔 준비시키러 왔던 사람이에요. Get right with God. 하나님과 옳게 되라. The king is coming, you're not ready. 야, 왕이 오시는데 준비가 안 돼 있어. And so many were repenting. 많은 사람들이 회개합니다. And their baptism was a baptism of repentance. 그래서 침례 요한이 베풀었던 침례는 회개 침례였어요. But when the scribes and Pharisees came out, he said, "Why are you here?" 서기관들과 바리새인이 침례 요한한테 옵니다. 침례 요한이 깜짝 놀라죠. 니네는 왜 왔어 여기에? They came just to watch, but they didn't come to repent. 그러니까 회개하러 온 게 아니라 구경하러 왔기 때문에 니넨 여기 왜 왔냐고 를 묻습니다. So this is a baptism for repentance. 그러니까 회개하러 여기는 와야지. 네가 여기에 지금 왜 나왔는데? You get baptized, but you're not repenting. You're just getting wet. 너 지금 여기 회개 없이 침례 받으면 야 그게 물에 풍덩 들어갔다 나오는 거지. 그게 뭐냐? So John had a very specific ministry. 침례 요한은 아주 분명한 사역을 했어요. He's not trying to stir up trouble. 막 침례 요한이 막 삶을 복잡하게 요란던 게 아닙니다. This is his call. 이게 부르심이었어요. John, in coming and rebuking Herod Antipas, 침례 요한이 분봉왕 헤로데에게 옵니다. John has no aspirations of becoming a king. 여러분 아무렴 침례 요한이 왕이 되고 싶어서 왕궁에 가겠습니까? He's not coming from the conservative party. We're going to get rid of this Herod and we'll get our own guy in there. No, it's not about that. 이 침례 요한이 보수 우파여서 왕한테 가서 넌 안 되겠어. 너 내려와. 우리가 왕할게. 이걸 하러 간 게 아니에요. He's like, be the king, but be moral, be right. 그러니까 왕한테 얘기를 해주는 거예요. 네가 왕인데 이렇게 잘못하면 되겠어? 옳게 하라고 하나님 앞에 제대로 돼야 된다를 말해주러 간 선지자예요. If you'll be the leader that you're supposed to be, we'll all respect you. We'll follow you. 그러니까 네가 리더 할 거면 우리가 존중할게. 나도 존중할게. 잘 따라갈게. So this is the Christian position in confronting injustice. 그러니까 여러분 우리 기독교인들은 불의에 맞서서 이런 자세여야 돼요. The church is to be God's prophetic voice, 여러분 교회는 하나님의 예언적인 목소리여야 합니다. calling the world to accountability to a holy, just God. 세상한테 이 얘기를 해줘야 하는 거예요. 거룩하시고 오르신 하나님 앞에서 제대로 해라. But if someone denies that God, 근데 그 하나님을 부인하는 사람들은 I don't believe in justice. 그런 게 어디 있어? 공의 이런 게 어디 있어? I don't believe in moral absolutes. 도덕의 절대성이 어디냐? I think that's just your opinion. 그건 네 생각이지. Then of course they're not going to see it as, well, you're doing me a favor by confronting me. No, they say, no, you're bothering me. I'm going to deal with you. 그러면 이제 기분 나쁘죠.
아, 내가 잘못한 거 지적해 주는구나. 잘 가라고 하는 거구나. 절대 그렇게 안 받아요. 지금 나한테 도전했어? 네가 네 힘으로 나한테 지금 덤볐어? 이렇게 보는 거예요. So that's what's going on here with John the 여기 Baptist. 침례 요한도 그 사건입니다. So these two sides don't. Well, John understands. Okay, Herod's a materialist. Herod doesn't understand John's position. 그러니까 이 헤롯은 물질주의자인데 침례 요한은 잘 이해하고 있었어요. 그런데 이제 헤롯은 침례 요한에 대한 이해가 없죠. Herod's probably thinking religion. I mean, I'm not taking it that seriously. 아, 이 헤롯은 아마 종교에 대해서 아유 그게 뭐가 그렇게 심각한데 그러면서 별 상관 안 했을 겁니다. He's a secularist. 왜냐면 세속주의자거든요. His thinking is, well, let the people have religion, but hey, leave me alone. Don't bother me. 그러니까 아유 가져 그냥 종교 가져. 근데 나는 귀찮게 하지 마. And so now he has John locked up in prison. 그래서 이제 요한을 감옥에 가둔 겁니다. Probably because of Herodias. She's like, don't you dare let that guy keep preaching that. You're embarrassing me. So he locks him up. 아마 헤로디아가 뒤에서 많이 조정했을 거예요. 나를 창피하게 했다고 나한테 망신 줬어. 그 침례 요한 놔주면 당신 나한테 너무하는 거야. 당신 꼭 이 침례 요한 감옥에 넣어야 돼. So Herod Antipas is a bit of an Ahab. 헤롯 분봉왕은 아합 같은 왕이에요. And Herodias is a bit of a Jezebel. 헤로디아 같은 사람은 이세벨 같은 사람입니다. They're both bad. 둘 다 나빠요. Hard to say which one is worse. 누가 더 나쁠까? 진짜 어려운 문제죠. And so now John finds himself in prison. 네, 이제 침례 요한이 어찌 됐든지 감옥에 갇힙니다. And interestingly, Herod likes to come visit him. 근데 참 흥미로운 것은 헤롯이 그렇게 침례 요한을 찾아가요. Hey, let's talk about spiritual things. 영적인 게 궁금하거든요. Let's talk about, and John is like, repent. 네, 이제 침례 요한은 계속 회개하셔야 돼요. 회개하세요. Yeah, I know, but let's talk about spiritual things. So he likes to talk about spiritual things. 알지. 내가 회개하는 거 많이 들었잖아. 이제 그 얘기 말고 영적인 거 뭐 좀 없어? Herod Antipas, he's talking to John the Baptist, but not because he's really interested in spiritual things. 그러니까 이 분봉왕 헤롯 같은 사람 침례 요한한테 관심은 있었지만 영적으로 제대로 되는 거에 있어서는 관심이 없었어요. So he's arrested John, but is afraid to execute him because he could have a riot. He knows the people love John and respect him as a prophet. 이제 침례 요한을 죽이는데 사람들이 침례 요한을 엄청 존경하고 선지자라고 여겼기 때문에 여기에 폭동이 일어날까 봐 굉장히 무서워합니다. So now Herodias, and we see a bit of the Jezebel in her. 근데 이제 헤로디아라는 사람은 이게 자기 안에 이 이세벨의 영성이 있어요. She plots to manipulate Herod to executing John. 우리 이렇게 침례 요한을 죽이자라고 해서 헤롯 왕을 이렇게 속입니다. 그런 쪽으로 끌어가요. She doesn't do it herself. 본인이 안 하죠. She manipulates Herod to do it. 그러니까 헤롯을 시키는데 헤롯을 속이면서 이렇게 하는 거예요. And she uses her daughter Salome to do it. 살로메라고 하는 자기 딸을 시켜서 헤롯을 그렇게 할 수밖에 없게끔 만들어요. And this is probably a very seductive, inappropriate dance. 이 춤은 아마 굉장히 남을 유혹시키는 그런 적절하지 않은 그런 흘리는 춤이었을 거예요. So much that he promises to give her up to half of his kingdom for whatever she asks. 얼마나 헤롯이 취했느냐? 내 거 반을 줄게. 내가 다스리고 있는 것 반을 다 줄게라고 자진해서 말할 만큼 올렸어요. Now, probably in that kind of situation, no one's going to actually ask for half the kingdom, even if someone said they would give up to half the kingdom. 여러분 보통 그런 상황이 될 때, 그래요? 나 그럼 반 주세요. 이렇게 하는 사람은 없습니다. It's just the same. 상대방이 아무리 그렇게 말해도, 그럼 제가 반 가질게요. 이렇게는 안 해요. 그냥 하는 말인 거예요. It's sort of understood. No, you don't actually ask for that, but it just means ask whatever you want, you'll probably get it. 그러면 이런 얘기 들을 때 또 고지고대로 듣고 반 주세요 이게 아니라 이 얘기는 뭐든지 네가 원하는 거 다 주겠다라는 얘기잖아요. 그러니까 이럴 때 이제 뭔가 이제 어려운 일을 구해도 받는 거예요. And she's already been coached by her mom what to say. 엄마가 이미 다 시켜놨어요. 아빠한테 뭐라고 해라. You ask for the head of John the Baptist. 침례 요한의 머리만 달라 그래. And it's really cruel because she says on a platter. 근데 진짜 잔인합니다. 쟁반에다 달라 그래. This is so disrespectful. 진짜 무례해요.
So again, we see they're not just materialists, but they despise human beings as just things. 그러니까 그냥 물질주의자가 아니라 사람에 대해서 상당히 모독하는 사람들입니다. This is the materialist mind. They do not respect the dignity and worth of the human soul. 그러니까 여러분 물질주의자들은 그래요. 사람의 영혼에 대한 존귀함을 갖고 있지 않습니다. 사람을 향해서 존중하는 게 물질주의자들은 없어요. Herodias doesn't want to just eliminate John the Baptist. She wants to shame him even in his death by desecrating his body. 그러니까 헤로디아는 그냥 침례 요한을 죽이는 거에서 만족을 못 찾고 죽고 나서도 내가 수치를 주리라 해가지고 이런 걸 하게끔 딸을 사주시키는 거예요. So Jesus is not ignoring it or acting like, oh, that doesn't matter. No doubt Jesus is deeply grieved by John's imprisonment. 여러분 침례 요한이 이렇게 감옥에 갇혔다 예수님은 마음이 무지 아프셨을 거예요. 예수님이 막 감각이 없고 괜찮게 생각하시고 이런 게 아닙니다. And it's a reminder to Jesus that he too will be imprisoned. 예수님도 그렇게 감옥에 가실 걸 아시고서 그걸 감당하고 계셨어요. And so when Jesus says, tell John the things you see and hear, 그래서 침례 요한에게 전가를 보내세요. 네가 보고 들은 것을 말해줘. he's not unfeeling. 아무 마음이 없으셔서 그렇게 하신 게 아니에요. Just the opposite. 반대입니다. He's like, there's an identification, John, with my sufferings, and if you will not be offended, you will be blessed. 요한아, 네가 마음 상하면 안 돼. 네가 마음 상하지 않고 있으면 나의 고난과 네가 동일시되는 게 있다. 그러면 복이 있도다. Jesus would say the same thing to us. 우리에게도 마찬가지로 예수님이 말씀하십니다. So, if we will not give up, 우리가 포기하지 않는다면, if we will not be offended, 마음이 상하지 않는다면 we'll be blessed. 우리가 복이 있다라 하신 거예요. The church has to stay on mission, 그러니까 여러분 교회는 사명 가운데서 있어야 합니다. doing the works of Jesus. 예수님의 일을 해야 돼요. That's our directive, Jesus. 이것이 바로 우리가 갈 방향입니다. 예수님이 이끄십니다. As soon as you start reacting, you're no longer following Jesus. 여러분 막 정신없이 막 쫓아다니면서 반응하시는 분들은 사명 가운데 사시는 건 아니에요. 예수님을 바라보는 게 아니거든요. There can be a temptation. 유혹이 옵니다. You have to be staying on mission. 여러분 유혹이 올 때 사명 가운데 계셔야 합니다. So now the inevitable happens and John is killed. 이제 요한이 죽습니다. And Jesus hears this. 예수님께서 이걸 들으시고 It doesn't say how he felt, but we can imagine how he felt. 예수님이 내가 마음이 어떻다라는 말씀은 안 하셨는데 예수님 마음이 어떠실지 잘 알죠. When Jesus heard it, it says, verse 13, he departed from there by boat to a deserted place by himself. 예수께서 들으시고 배를 타고 떠나사 따로 빈들에 가시니 무리가 듣고 여러 고을로부터 걸어서 쫓아간지라. So we can read into that. 우리는 이게 어떤 건지 잘 알겠어요. That means something. 의미가 있습니다. Jesus isn't like, tough break, sorry to hear it, gotta keep going. No, he stops, he says, I gotta get alone. 예수님께서 그래 요한 그렇게 죽었어? 할 수 없지. 우린 또 열심히 하자. 이렇게 하시지 않고 예수님의 모든 걸 멈추세요. 모든 것을 중단하시고 그냥 혼자 가세요. So we see the humanity of Jesus. 예수님이 얼마나 정말 사람이신가를 여기서 느낍니다. He's not uncaring about these situations. 예수님이 요한이 이렇게 된 거 막 별거 아니게 생각하시고 이런 게 아니에요. He doesn't need to prove it to anybody. 뭐 예수님이 어디에 인정받으시려고 이런 게 아니죠. So we should not question when God is seemingly silent. Does God really care? 그러니까 여러분 하나님이 침묵하실 때 하나님 도대체 나한테 왜 이러시는 거야? 이런 식으로 하나님한테 대들지 마시라는 얘기입니다. When he wept for Lazarus, it was public, but he wasn't. It was in spite of the people. It wasn't for the people. 그러니까 여러분 예수님이 나사로의 죽음을 보시고 우셨을 때 사람들에게 보이려고 우신 게 아니에요. 공개석상에서 우셨지만 예수님은 혼자 울고 계셨던 겁니다. This too, Jesus getting alone. It's for Jesus. 네, 여기도 마찬가지예요. 침례 요한이 죽었다라는 소식을 들으셨을 때 다 중단하고 혼자 가신 거예요. 예수님 혼자서 시간을 보내신 겁니다. It's not for the people. 사람들을 위해서 하신 게 아니에요. Well, here we see Jesus. He's alone. He just wants to be alone with his Father, and the people find him. They're not thinking about his needs. 예수님이 여기에 혼자 계시는데 사람들이 막 몰려왔어요.
예수님이 어떤 상황일까, 예수님은 어떤 마음일까 전혀 상관하지 않고 자기들밖에 안중에 없죠. And remember, Jesus and John are actually cousins. 예수님과 침례 요한은 사실 친척입니다. But it's not just because of a physical relationship, it's because of a spiritual relationship. John is the forerunner of Jesus. John has the same vision for the kingdom as Jesus. 근데 이제 친척이라서 뭐 더 속상하셨던 것만이 아니라 영적으로 굉장히 가까우신 분이었죠. 왜냐하면 침례 요한은 예수님의 오시는 길을 예비하는 선두주자였어요. 그래서 같은 메시지 가운데 같은 라인 가운데 오셨기 때문에 영적으로 가까운 사이였습니다. And Jesus at one point says that no greater person has ever been born than John. 침례 요한에 대해서 예수님이 이렇게 말씀하신 적이 있어요. 여자에게서 난 자 중에서 침례 요한보다 더 위대한 자가 없도다. But he says the least in the kingdom is greater than he. 네, 하나님 나라의 지극히 작은 자가 침례 요한보다 더 위대하도다. But he gives John great place, so this is not a small thing. 침례 요한한테 아주 큰 자리를 이렇게 말씀을 하셨기 때문에 침례 요한이 죽었다가 그렇게 예수님한테 작은 일이 아니셨어요. And just as we see Jesus weeping over Lazarus' death, knowing he's going to resurrect him, Jesus may well have, in those private moments, wept over John's death as well. 예수님의 침례 요한의 죽음 때문에도 우셨을 수 있습니다. But now the people, they're just like, well, we need our healing, we need our deliverance, we need our miracle. They're coming to Jesus, not really thinking about, well, they know John has just died, but how is Jesus feeling? Does he need some alone time? 여러분 사람들은요 원래 이제 나밖에 없죠. 그러니까 나 지금 아프니까 빨리 예수님께 기도받고 싶고 난 진짜 지금 힘드니까 빨리 위로받고 싶어서 나오는 거예요. 그래서 언제 뭐 예수님 생각을 해요. 예수님 친구가 예수님 앞에 왔던 선두주자가 목이 베어져서 저렇게 죽었는데 예수님 얼마나 마음이 힘드시고 아프실까. 예수님이 여기에 대해서는 어떤 마음이실까. 우리가 뭐 생각합니까 솔직히. 이제 나한테 닥친 거 이것만 갖고 언제나 그것만 가지고서 나가죠. Here the people, they're just coming to him, it's like, heal me. Minister to me. They're not thinking about how he's feeling. 여기에 사람들이 이제 또 막 쫓아와요. 그런데 주님 고쳐주세요. 제 삶 좀 축복해 주세요. 하나님 제가 좀 누리게 해주세요. Jesus isn't always getting alone by himself. Many times he'll go looking for the people. He will initiate ministry without anybody searching for him. But here, he needs some alone time. They don't really respect that. They're breaking down the fence and coming in, so to speak. 예수님이 항상 사람을 피해 다니시지 않았어요. 언제나 사역하는 분이셨죠. 사람들이 무슨 필요가 있는지 긍휼한 마음을 가지고 나아가셔서 고쳐주시고 기도하시고 가르쳐주시고 하셨어요. 여기에서는 예수님이 특별한 시간이에요. 예수님 마음 어려우시니까 좀 홀로 시간을 갖기를 원하시는데 사람들은 그렇게 하지 않습니다. 나는 지금 이거를 확실하게 해야 되겠으니까 와서 기도받고 예수 얼굴 보고 내가 진짜 예수님께서 나를 치유하시는 거 나 지금 받아야 되겠어요. 이러고 나오는 거예요. And once again, true to his own nature, he pushes his own interests aside for the moment and ministers to their felt needs. 다시 얘기해서 또 예수님은 어떤 성품의 소유자인지 잘 아시죠. 예수님이 아무리 무슨 필요가 있고 마음이 힘드셨어도 다 내려두시고 이타적이신 분이라서 다른 사람들의 필요를 채우시는 일을 먼저 하십니다. In verse 14, when Jesus went out, he saw a great multitude, and he was moved with compassion for them, and he healed their sick. 예수께서 나오사 큰 무리를 보시고 불쌍히 여기사 그 중에 있는 병인을 고쳐 주시니라. Just pushes his own interests aside, his own heaviness aside, and says, I have compassion for the people, and he ministers. 예수님께서 본인이 힘드신 거, 외로우신 거, 슬프신 거 다 그냥 내려두시고 그냥 오셔서 사람들의 필요를 먼저 채우세요 또. We are right to come to God. 여러분 우리가 하나님 앞에 나올 수 있어요. We're right to trust Jesus for our needs. 뭐 우리가 필요한 거 예수님 신뢰하시는 거 맞습니다. But when we come to him, 근데 예수님 앞에 나오실 때 can we think about the things that move his heart? 하나님의 마음을 움직일 만한 것들 한번 생각해 보세요. What is pleasing to him? 하나님은 뭘 기뻐하시나? How is he thinking, and how can we minister to his heart? 지금 하나님은 어떤 마음이실까? 하나님이 이런 마음이실 텐데 내가 어떻게 하나님께 나아갈까? We may have difficulty thinking, well, who am I to dare to try to minister to the heart of God? 우리는 이런 생각을 해볼 수는 있습니다. 아휴, 내가 누군데 어떻게 전지전능하신 하나님 앞에 뭘 하겠습니까? But this is the whole point of the incarnation.
네, 여러분 성육신을 그래서 하나님이 하신 거예요. Paul says in Philippians 2, 빌립보서 2장입니다. although Christ was fully in the form of God, he did not consider it something to grasp as a matter of right, but he humbled himself. 하나님이신 예수님께서 그 막 신권을 주장하시면서 오신 것이 아니라 스스로를 비워 종의 형체로 이 땅 가운데 오셨다요. And he took on the role of a servant. 내 종의 형체다. And he humbled himself even to the point of death on a cross. 십자가에서 죽기까지 겸손하게 오셨다. Such a beautiful humility in Christ. 네, 그리스도 예수 안에서의 그 겸손한 성품이에요. Such a selfless love that is willing to suffer, and who notices? 이타적인 사랑이죠. 넉넉히 고난 받으시겠다라는 말씀입니다. Do we notice his loving heart? 예수님이 얼마나 우리를 사랑하시는지 보이십니까? Or do we misunderstand his tears? 아니면 예수님의 눈물을 오해하시고 말 겁니까? And it's in this context he does one of his greatest miracles. It's not about healing someone. He multiplies fish and loaves. 네, 여기에서 이제 예수님은 오병이의 사건을 일으키세요. 위대한 기적 중에 하나죠. This is a spectacular miracle. 엄청난 기적인데 Right on the heels of John the Baptist's death. 침례 요한 죽자마자 그 소식을 듣고 나서 일으키신 기적입니다. And so seeing the chronology of Jesus' ministry to this point, this is the first time he's done something spectacular like this. 이렇게 어마어마한 기적은 예수님께서 이제 처음 행하신 거예요. 이 시점에서는. Now he turned water into wine at the beginning, even before his ministry started, but that was in private, just for servants and disciples. 물을 포도주로 바꾼 사건은 예수님 공생애 전에 하셨던 일입니다. 그런데 아주 극소수들만 알았지요. I think many people at this point, maybe even Jesus' own disciples, are like, what happened? How did John die? 사실 여기에서는 이제 예수님의 제자조차도 왜 침례 요한이 죽었을까 이런 생각을 해봤을 수 있을 거예요. Lots of unanswered questions. 여러 가지 의문하는 게 많았을 겁니다. Are we winning? Is the kingdom of God advancing? 우리가 지금 잘하고 있는 걸까? 하나님의 통치가 증가되고 있는 걸까? Sometimes we might ask questions like that when things are not turning out, at least outwardly, the way we expect. 우리가 기대하는 바대로 일이 벌어지지 않을 때 우린 그런 생각을 많이 합니다. And so Jesus instead, he does, let me just do a spectacular miracle just so you know who is in your midst. 예수님께서 어마어마한 기적을 행하심으로써 예수님이 누구신가, 저들과 함께 계신 분이 누구신가를 알려주셨습니다. Who can do this kind of miracle except God alone? 하나님 빼놓고는 누가 이런 기적을 행할 수 있겠습니까? That's why later, when they just want their bellies filled, they didn't understand the meaning of the miracle. God is in your midst. 나중에 이제 배가 부르니까 사람들도 잊어버려요. 그래서 하나님이 함께 하신다 이런 거 안중에도 없고 그냥 배가 부른 게 다가 됩니다. God's solution to natural problems is not always a natural solution, at least immediately. 하나님께서 자연계 문제를 푸시는 방법은 언제나 그렇게 물리적인 방법만은 아니에요. 그리고 꼭 즉각적으로 일어나는 방법으로 하시진 않습니다. But he's never late. 하나님은 늦는 법은 없으세요. He's always on time. 항상 정각에 오시고 And when we see natural problems, usually he's going to give a heavenly solution. 그러니까 이 물리적인 문제가 있을 때 하나님은 주로 사용하시는 방법이 하늘의 방법이세요. 영적인 방법을 사용하십니다. God's solution is God himself. 하나님은 그 솔루션이 하나님 자신이세요. God in our midst. 우리 가운데 계신 하나님이십니다. Emmanuel, God with us. 임마누엘의 하나님이세요. 우리와 함께 하시는 하나님이십니다. And if we know this, this is enough. 여러분 이걸 안다면 이걸로 충분합니다. We can be strong in faith. 믿음 안에서 강건할 수 있고 We can stay the course. 우리가 이 코스를 할 수 있습니다. We cannot get derailed with all of our questions and why did this happen? 질문 때문에 왜 이렇게 됐지? 어떻게 하다가 이렇게 됐지? 그런 생각하느라고 시간을 허비하시지는 않을 겁니다. We are not shaken. 흔들리지 아니하실 것이고 But just like Jesus, we stay the course. 우리가 예수님과 같이 이 코스를 잘 마칠 것입니다.